Hoş geldin. Hoş bulduk. Mel ne yapacaksın bugün bize? Kendi parçamı söyleyeceğim. Süper. Hazırsan o zaman. Hazırım. İlk çok iyi. Yine etrafımızda dağlı kal. Ayna gibisin yine drugged up takılıyorsun yine hissediyorum çok hızlı yaşıyorsun. Ama sakin olacak gibi diyorsun. Zaten öleceğiz ki. Ayna gibisin yine drugged up takılıyorsun yine hissediyorum çok hızlı yaşıyorsun. Ama sakin olacak çok ki. Süper. Yani sesine sağlık. İlk Yani. de çok güzeldi, evet. Bir heyecan da var galiba biraz ama bence hani abi beat güzel. Reçkol. Ya outro bayağı okey geldi bana uyum olarak. Yani ben mesela bir güzel bir mix masteringle falan dinlerim yani güzeldi sound bence iyiydi. Bence doğru yoldasın kardeşim yani böyle devam. Sesine sağlık ben gayet beğendim. Teşekkür ederim.